Kwiveki ephelileyo siqaphele ukuba uMaPPC soze tu akwazi ukukhula kumama wakhe. Uza kuhlala enguntondo kunina, nangona eyindoda nje. Ngaphezu koko, ukukhula kwakhe kuza kuhlala kunento yokwenza nohlumo lwesamente eyaziwayo nethembekileyo. Abanye bayazi njengePretoria Portland Cement. Ukanti lona ilizwe liyazi ngokuba yiPPC enendidi ngendidi zemveliso, ikwathi jize nabathengi bayo ngamaqithiqithi. Nto leyo ke besive ithethwa nguye lo uMaPPC. Uthetha nge-mobile phone app ebizwa ngokuba yi-Show Rewards. Kule veki ezidlulileyo ibinguMaPPC ebewelwe ngumqa esandleni. Aziba ngubani kule veki? Mna ndirhorhela umama unokwakha. Masike sithone khona siziqhube nabahlali abaziwayo baseDikagongo. Sithandwa, ikufanele nje andimboni omnye umuntu mna usebenza ngokuzinikela ngongathi nguwe. Ayizana ndiyalivuma igqirha lakho. Mna ndazi abantu abafundileyo nabazimiseleyo kodwa ihlala inguwe onethamsanqa lezinto. Ndiyabulela sithandwa sam ngokuwa uvuka nam singalali undincedisa ngebusiness proposal. Ndlela le besizimisele ngayo. Mntu wam, bulela wena ngemibono yakho nangokuzimisela. Uzixelela ukuba awubuyi ngamva. Enye into, ukwangumntu olambele ukufunda izinto bungazazi. Naxa ugxekwa ngendlela eyakhayo, awukhubeki. Oyena mntu kufuna uyambulela enyanisweni nguwe lo. Yabona ndiyiva kakuhle lanto kuthiwa ikamva libhinqa. Masithi nyani, umna beningasoze ndikwazi ukuyenza ndide ndingenisa iproposal eshishini lam kwaPPC ukuba ubungekho. Phofu usiza nolwazi lwakho oluphangeleyo ngezoshishino nezezimali. Yabona uba wampasile umatric waqhubeka wafunda. Bungasezixhomekeke kulusi ngento owuzenzele yona. Buyele esikolweni Butmanchingilane endini Mr Wilbero Cement. He, kakade sithando coacho. Bazokufika ngobani amaxesha abakwaPPC besizisa umtshini wakho? Hey, umhlekazi uthe basendleleni. Uphi kakade utatumakhe? Kaloku kufuneke inguye owamkela lo matshini nam. Hayi sithandwa, umlibala njani umamazala? Soze kaloku ulunge kwanto ngaphandle komama unokwakha. Dijongile nje useza kufundisa abatshomi. Yube kuzaba ngcono noba angabikho la mama zalo. Kaloku uthetha angayeki la mama nonyana wakhe. Wo, xa bebobabini yahlekisa into yabo. He, ngoku uza kunxiba lehe empe inhle umele uba uyayinxiba emtshatweni wakho. Kutheni unganxibi overall yakho yePPC? Hayi man, kube kanye nje ndikhangeleke ninemali. Ukubone i-overall zosiphinda nizibone ngomso man. Okay. Andihoyo ngapha kham ndihambe. Ubunyanisile sithandwa sam, eyona ndlela yokumelana nelazi zothe lingumbali kukwenza bengathi akekho nje. Benditshilo kuwe, phume ebantwini abanemimoya emibi abangambonile intweni omnye umuntu. Bazokubawela nje udlula ngendlela. Hey, uzofuneka ndikhumbuze umama malunga nalomcimbi wanamhlanje. Ewe mtsalele ngoku sithandwa, kungenjalo soze akuxolele. Soze kaloku ndithande xa unxunguphele. Mntu wam, ndingayintoni ngawe? Hey, kweli lizwe lokhohlekele kangaka. Umuntu uyamdinga umuntu ofana nawe. Umuntu ondivayo noxa abanye abantu besithi ndiyabhuda. Kwakweli lizwe likhohlakeleyo linemicelingeni yezinto zalamaxesha. Umuntu kufuneka azifumanele umuntu wakhe adibane nengqondo naye. Umuntu okutsho kanye kulaa ndawo. Nguwe ke lo kumsithandwa sam. Hayi xa kunjalo ke, hayi ke makube mnandi kude kuyovalwa. Sithi chu kunye kobubomi. Kusezokuviwa ngathi ngamaqalele la. Masiphamisele iglasi zethu. Sibize eminye iminyaka 128 sikunye. Sithandana. Hayi, ndinayo indawo ufuna ukubuza ukuba kutheni sizokuphila iminyaka 128 yonke? Ewe njengePPC, inkumbuzo nemisebenzi ezobe sishiya ngemva sohlala zingundaba mlonyeni iminyaka neminyaka sena kwinkulungwane yeminyaka. Yo, lonto awuphezulu ukuthetha ngePPC. Bekusaba njalo, makube njalo. Kwaye ayikho enye indlela. Ikuthi lanto wena sithandwa sam yokuba sishiye umzila obonakalayo nozohlala uhleli elizweni unaphakade. Khama kancinci ndikhe ndiqajisele ubuzokuthi together we are stronger. Bendikwazi. Injalo sithandwa sam. Kakade mna nawe soze kungene nomoya phakathi kwethu andithi? Oh mntu wam, leyo yinyani emsulwa. Eneneni mna nawe
Together we are stronger. Masitsho sihambe kaloku umuntu wakho uyamazi mos uyowonga ke lona uwonga likhulu apha ebomini. Yazi mos. Andisakuvuyela isithandwa sami yazi. Masahambe. Njengoko bendisatsho kuluyolwa ukuthi njengo-PPC ukunceda abantu bakhulisa amashishini abo ingakumbi ulutsha oluza namavelatanci aza kusiqhubela phambili sisizwe ngokusebenza ngokwakha nokwenza indlela neebhlorho nezinye izakhiwo ezidingekayo. Yanam ke lo ukhokhelayo. Nangqondo ufuza unini. Wow madoda hayi injalo nyani mamnokwakha. Hey siyazi kakuhlekeleyo. Kodwa ke benicela ke sinike umhlekazi uGoodwill ithuba kaloku lokubana lokuba athethe agqibe intetho yakhe ixesha liyahamba kaloku. Ewe. Unyanisile. Uyabona uma-PPC yindoda emadodeni. Okwesibini nje andizanga kunixela izinto nina nithule ningahlomli. Kungamnandi kakhulu ke sive nakuni nangona ingumsitho kama-PPC nje lo wokwamkela umtshini wakhe. Abanye bethu ke bayazibuza ukuba kutheni utata kama-PPC engekho ukuba azovuyisana nonyana wakhe. Yabona uqala undize enhloko. Yalazi izothe nguwe lo. Ubakhe nje waphinda wavula lo mlomo wakho mkhulu. Inene le Yintoni ngokumbali? Khawuthule mani. Uyayazi akekho umuntu othetha ngotata kaSakhiwo nanini na ingakumbe esiva yena. Kanti ke ndingawuphendula lo mbuzo. Iza apha ke ndizokuxelela uba lo ndoda ndini ifeyithwela umnqwazi. Ufuna uyazi? Iza ke ndizokuxelela. Imani. Ndakubonisa ke kanti. Khawusuke. Khawusuke tatumaki. Hayi soze kaloku sivume kumoshwe into yomntwana apha. Yini? Security. Hey ndicela nikhuphe lo umbali lo ichomi kalusi. Bali Phuma mntwana ndini phuma tyhini. Hayi ningamdladlathekisi kaloku ungamdladlathekisi. Uthatha rahi nje yena ngumuntu ojikayo kodwa ke ningenzi kanjalo. Tyhini madoda ma-PPC itsho mfana. bendisathi nje ndibeka nje amabini namathathu okubulela. Bendingasoze ndibe naleli thamsanqa nalo. Oba bengekho ngenxa yamanenekazi amabini bomini bami. Imbokotho zami. Umama ngokuhlala enyanzelise ukusebenzisa imveliso ze-PPC. Sonke simazi kakuhle ngokusoloko efuna ukubonisana. Kodwa kwenza oko kuba esazi equality. Kwaye efuna wonke umuntu azingayo. Yabona ke nyani leyo emsulwe enganxengwanga. Ayikho nto yogqitha equality. Futhi andiqondi uba uluntu apha ekuhlaleni luyayazi inzuzo yokusebenzisa i-PPC cement. Winjalo. Itsho mama, ziluthotho inzuzo zokusebenzisa isamente ze-PPC. Enye yezinye zezinto esizingca kunene ngazo singu-PPC yimicimbi loluhlobo. Inkqubo zobuchule bezakhono nokuhlumisa okwasekuhlaleni zakwa-PPC ziza nembuyekezo ebomini zikwaphucula nobomi babantu abafana naye lo ma-PPC. Lonto siyibiza ngokuba i-Local Enterprise Development ngamafutshane i-LED. Ngoqinisekileyo oko kuzokuza ne-sure rewards ezithe xhaxha. Uyabona wena ubambile umxholo. Xa sibuyela kuwe ma-PPC ngoku lixesha lokuba ungene eshishinini. Umthengi wakho linqanaba lakho lokuqala lenkqubela. Kuyo yonke into baxabisa abantu njengoko nathi sisenza kwa-PPC. Usuku nosuku luza kuza nemicelimingeni yakhona, kodwa xa ngaba ungumuntu obahloniphayo abantu nabo baza kwenje njalo kuwe nakwishishini lakho. Uyabona ke mntanam, ezi ngcebiso uze uzifukame kwenhliziyweni, yeva? Uyenze loo nto maxa wonke. Oku ke mntanam ukwenze kumuntu wonke kungakhathaliseki nokuba umuntu usuka phi uvela phi. Uyeva ke? Mama. Njengoko bendisabulela abasetyhini abathe bandixhasa ngongagungqiyo. Yaba lusizi into yokuba ndingambulelo yena mntu usentliziyweni yam. Ulusi. Yimkelawa. Wayengalali endincedisa sisenza i-business proposal. Le indibeke kule ndawo ndikuyo namhlanje. Ukuze bakwa-PPC bakhulise ishishini lam. Baba wam, uyabona wena ungu inhle loo nto
yoba sibathande nyana abantu ababe nefuthe elihle nyana ebomini bethu ewe inhle lonto mfowami hayi ukhangele emva wena ujonga abantu abaye bathinta ubomi bakho kodwa ke mntanami ixesha lethanda usishiya ke ngokulixashwe injanyana hayi ke ndikwazibulela nami ngokuqavela izinto ezibalulekileyo kuba bendihlala ndifuna ukwazi banzi malunga nesamente zakwa PPC nezinye imveliso ezithengiswayo. Yabona ke ngoku xa uthetha lo hlobo uthetha ngam kuba kaloku buya uba yintoni ngaphandle kwamntana. Hey, umbulelo ongazenzisiyo kutata umakhe. Ebengadikwa ndim nemibuzo yami. Kuhlane ezolo ndihlale ndimbuza le naleya malunga nokuba lulutho kwalesamente. Ndimbuza ngequality namandla emveliso kwezahlukeneyo zesamente zePPC. Wow. Ngenene uyiyo encyclopedia yesamente. Kwaye ndivuya kakhulu ndikwazile ukufunda kuye. Yeah. Ndizozothi nca apha kuye. Ndifuna ulwazi kangangoko. Njengoko ngoku ishishini lam lokutena liphaya eyadini yebathusi hardware. Ngoku ibathusi hardware izakuba kwanto zonke. Izawube inema PPC's brickyard. Neyona hardware ithenjwe amashumi eminyaka ibathusi. Ayizobe lapha ecaleni kwethu. Xa ukhula kwishishini ungabalibala abantu. Ndithetha ukuba sukuba ngumthuzimele. Njenge-mobile phone funda kuyo yenye yezinto esizisebenzisa njengekhompyutha, i-camera, i-remote control ne-mobile ATM. Nawe ke yiba njalo ebantwini wamkele wonke umuntu ngezandla ezifudumeleyo ubathande ubaxabise kuba nikunye niluqilima. Together we are stronger. Siyazingca kakhulu ngawe ma-PPC. Umnqweno wethu kukubona uluntu lwaseDikagong lubambisene lwakhe isizwe esakha ngesamente equality ukuphucula ubomi babantu. Hayi mhlekazi uGoodwill ndicela ushwankathela amazwi akho amnandi. Undivumele ndibeke olokugqibela kuma PPC phambi kokuba kaloku athabathele kuye umatshini ngokusesikweni. Kuba sitwala ixesha madoda. Weyo hayi khawubeka ukugqibela. Kontanga bam neetshomi zam masibamamele omama bethu. Phofu simamele wonke umuntu omdala. Beningasoze ndibe lapha kule PPC bidward xa ningazange ndimamele umama xa ndiyalela ukuba ndithenge kuphela equality. Leyo yisamente ke yePPC. Ningazenzela amashwa ngoba ngabantwana abangamameliyo. Awukhathaliseki noba ucinga ba umdala kangakanani na. Ngoku kusele kuzoseka ngokwesikweni ema-PPC brickyard. Nikhumbule ke i-showcast yokwenza izitena, i-showbuild yokwakho osoze be-foundations zamakhaya amaphupheni, i-showsem yokwakha naziphi na izakhiwo, i-showwall yokubeka izitena nokuplastarisha. Singayilibalanga ke isamente yethu ekhethekileyo, i-showroad yona yokuzinzisa indlela ne-showtech yona yodide luphezulu yemisebenzi emikhulu yendlela neblorho, i-civil works ngabula makhumsha. Xa ngabe uyabhidwa ngene ebathusi hardware apho uzorhatyuliswa simahla ngesamente. Ungalibali ukujikela ngapha uzifumanele izitena zodidi oluphezulu ezenziwa ngesamente zePPC. Ndayazi uninzi selungxamile imibhiyozo. Uyabona namhlanje ndilingqina ndixhamla kumsebenzi omhle wabakwa PPC eluntwini. Kudala ndibona abantu bakontshona koloni nakoMangaung, Limpopo ukuya ngapha eGauteng, Mpuma Koloni ukuyoqhina ngapha eNorthwest bexhamla kwi-local enterprise development yakwa PPC. Namhlanje ndim eneneni ndiphila kwixesha lililo nelindifaneleyo. Ndingachithanga xesha ke makube mnandi man. Together we are stronger. Eso ibesisiqendu sethu sokugqibela seDikagong. Sele ndibakhumbula kungoku. Bebunjani ubomi bakho phambi kokuba waziswe kubahlali baseDikagong? Phofu ubusebenzise iphisamente phambi kokuba wazi ngemveliso ezingayiwayo zePPC. Njengako selusazi kangaka ngesamente, awuqondi balixesha lokuba ukhe usebenzise iPPC. Xa ngaba kudala uyisebenzisa ekwakheni yenje njalo wazise wonke umuntu ngayo. Sonke masakhena amakhaya ayekuhlala ehleli, masakhe okwasekuhlaleni kwanaphakade.
xa sibambisene soze sigungqiswe nasisitshingitshane senganyamba. Masakheni njengenkampani yesamente ekudala iko iminyaka 828, inkulungwane yeminyaka enemivo ayondlwane yanetha. I-PPC injongo zayo kukwakha amakhaya noluntu. Ukanti uma-PPC nomama wakhe umama uNokwakha ngumzekelo wethu. Ngelishwa sehlisa umdiyadiya eDikagongo, kodwa sakuthi gqolo sisakha kwaye siqinisekisa ukuba sakha uMzantsi Afrika ngokutsha. PPC, Strength Beyond. Ndwendwela ikhasi lethu leFacebook elithi PPC Africa, kwikhasi leTwitter @PPC_Africa, Instagram @ppc.africa. Ukuthabatha inxaxheba kukhuphiswano lwethu lwarhoqo ngeveki apho ungaphumelela amabhaso ngeveki. Uzibeke nasethubeni lokuphumelela ibhasokazi ekupheleni kweseries yamabali ethu. PPC, Strength Beyond.